وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومربي أرواحنا وقدوتنا وقرة أعيننا نبينا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله، وما ضاقت إلا وفرجها الله، الذي قد أدى الأمانة ونصح الأمة وبلغ الرسالة حتى أتاه المنية، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وعلى جميع من تبع هداه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, yang tiang hormati dan muliakan, para penglingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, para pengurus masjid, ketua beserta jajaran anggotanya, Bapak anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Mataram yang sempat hadir dan selalu menyempatkan diri untuk hadir, Bapak Kepala Lingkungan, RT, RW, hadirin dan hadirat, Bapak Kiai dan para penghulu, hadirin dan hadirat, jemaah kaum muslimin muslimat, majelis ilmu, majelis zikir yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, ngiring bersyukur saq pertame kance saq paling utame, bahwa pelungguh tiang selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, tengiring bersyukur kepada Allah, sengaq napi saq muq terima, napi saq muq terasaq mangkin, maupun saq wah liwat, maupun saq yaq dateng. Apakah bentuknya nyata, kelihatan, baun tidap isiq panca indera saq lime, ataupun nyerang terasaq isiq ate, selapuq niki adalah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama sekali nikmat iman dan nikmat Islam, nikmat kalimat tauhid, nikmat kalimat la ilaha illallah. Mudah-mudahan pengiringan saq maraq niki, tet saq tokol leq masjid niki, nggih, ngiring bareng-bareng maraq niki leq masjid niki, mudah-mudahan ie care tengiring jaga iman, jaga Islam. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Sengaq basen para ulama niki, Bu, Ibu, ulama-ulama bebase, saq paling takut isiq ulama adalah napi? Manakale lamun yaq meninggal dunia, saq takutang meninggal dunia di luar iman. Na'udzubillahi min dzalik. Dan basen para ulama, sai-sai ndeq wah syukuri nikmat iman, enten saq jariang tejariang jari dengan Islam, enten saq tejariang isiq Allah Ta'ala jari dengan beriman, enten saq tejariang siq Deside Allah jari dengan saq sadu laiq Deside Allah, lamun ndeq wah syukuri niki, yukhsya alaihi su'ul khotimah. Dengan saq ndeq wah tao syukuri nikmat iman Islam niki, dikhawatirkan, teparapang, nendeq-nendeq jemaq, lamun mate, mate di luar iman. Na'udzubillahi min dzalik. Maka sekali lagi tengiring nunas laiq Deside Allah, mudah-mudahan malem niki ie care tebersyukur atas nikmat iman Islam, dan mudah-mudahan niki care tengiring jagaq usahen tejari manusie, enten tejaga iman, jaga Islam, sehingga mati besok kita semua meninggal dunia dalam iman, dalam Islam, dalam kalimat tauhid, dalam kalimat la ilaha illallah. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Sebelum telanjut, sehat ibu-ibu? Pedas suare tangke. Kurang semangat bae ruen ibu-ibu ni, kembeq pun lesu laloq deh. Kurang pemauq semame nempak ruen leq anu, laut ya deh. Atau araq tebirin merariq malik ke? Ndeq, mudah-mudahan sila ndeq. Sebulan ndeq wah bedait ibu-ibu. Kena jarak wah merariq malik, araq wah merariq malik. Ndaraq. Nggih. Bulan dia bedait mangkin telang juta. Alhamdulillah. Nggih. Jam pire mangkin? Jam 7 lewat 5 menit. Ise jam 7 lewat 28 menit. Berarti bedoen tu waktu 30 pire menit? 33 menit. Nah, iya wah, 33 menit cukup. Nendeq lueq laloq. Lueq laloq laun lupaq ni ibu-ibu ni, demen te dateng bale te ketuan, ape mauq ngaji, lueq, mbe siq lueq no, saking lueq lupaq. Jangan sampai begitu, nggih. Dan yang penting ibu-ibu, lamun te ngaji niki, nendeq sekedar jadi teori. Ngaji harus tamalan. Yang pun iman, ilmu, amal. Nah, itu kan, ie saq bengi mulie manusie niki. Innalladzina amanu wa amilus solihat. Nah, ie saq solah. Dengan saq beriman, amal soleh gawe. Dan dalam ayat lain, yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Saq tangkat derajat, beriman, berilmu. Laguq beriman, berilmu ndeqman cukup, harus tamalang. Berembe enten temala amalang, ilmu saq teterimaq, tegaweq. Dakaqne kediq-kediq, tegaweq ie. Lamun ndeq, jarin teori, jarin cerite. Taoq dalam teori, ibu-ibu? Jari cerite. Lamun uning kanak bajang, jari omong kosong. Mele ndeq omong kosong pelinggih de. Ndeq, harus naraq bukti. Nah, buktinya itu adalah apa? Tebegawean, tegaweq jadi amal soleh. Ni, mele de tecerita, cerita de ni. Ngoneq deh bedait becerite de julu. Laeq araq dengan ibu-ibu, ya. Araq dengan kance telu ni. Ni cerite tasawuf niki, ya. Jadi, mbaq lueq kitab-kitab tasawuf niki terkadang isin cerite, hikayat. Kembe? Karena cerite bisa menguatkan hati. Cerita dengan soleh. Cerita dengan soleh bisa menguat hati. Nabi sallallahu alaihi wasallam dinyatakan leq dalam Quran bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ceritaang ojok Nabi Muhammad kisah-kisah ulama atau kisah-kisah nabi terdahulu. Maka pelungguh cek leq dalam Quran saq 30 juz, isin naraq lime garis besar. Sekeq, iman tauhid alias akidah. Berembe ente sadu jok Deside Allah, iman munin teparan. Ilmu tauhid munin teparan. Harus teguruq. Kemudian saq kedue, napi isin Quran? Ahkam. Napi kenen ahkam? Hukum. Mbe ruen hukum? Solat. Tesuruq telaksana solat. Jekat tesebut, haji tesebut, umroh tesebut. Napi malik? Terutama sekali faraid, pembagian harta warisan. Paling detail leq dalam Quran, paling jelas leq dalam Quran, hukum tentang warisan. Lamun araq dengan mate, bilin senine sekeq, bedoe anak due nine mame, maka senine mauq seperbaluq, sisen tebagi isiq anak. Dengan perbandingan, anak mame mauq due, anak nine mauq sekeq. Lamun dalem bahase Sasak, saq mame belembah, saq nine berson. Tesebut leq dalem Quran, mbe unin ayat, "Walidzakari mitslu hadzil untsayain." Dengan mame bagian maraq bagian due dengan nine. Jelas, ndeq bau rubah-rubah. Nggih. Kemudian niki hukum. Kemudian saq ketelu, napi isin Quran? Qasas. Napi kenen qasas? Cerite. Napi kenen cerite? Kisah. Napi kenen kisah? Hikayat. Hikayat sai? Sekeq hikayat nabi-nabi. Due hikayat dengan saleh pada zamannya. Kenapa diceritakan oleh Allah kepada Nabi? Basen naneq, basen Neneq, malik Allah Ta'ala, "Linutsabbita bihi fuadak." Unin ayat. Ye malik Allah. Diceritakan kepada kami, "Wa kullan naqussu alaik." Kami semua, kami menceritakan semuanya kepadamu, hai Muhammad, malik Allah Ta'ala dalam Quran. Kisah-kisah para nabi dan rasul. Jadi apa? Linutsabbita bihi fuadak. Aden mantep ate. Ye mpoq lamun, ye mpoq tanjurang dengah cerite dengan bagus, dengan soleh. Lamun cerite dengan lenge, nendeq dengah laloq cerite siq lenge-lenge. Laguq ite terkadang jari manusie demenan tedengah cerite gosip daripada cerite saq solah. Araq ceriten batur beseang, ai, ie demen laloq tedengah. Berembe ceriten, berembe ceriten. Ya anu, ya, ribut ya. Ie demen ite. Nengke balik ie. Napi tegawe? Tedengah cerite dengan soleh. Bahkan leq dalam kitab-kitab tasawuf tesebut, sai-sai girang dengah ceriten dengan soleh, dan tentu saq paling soleh leq antare selapuq dengan soleh adalah Nabi kita, Nabi Muhammad. Tedengah ceriten Nabi Muhammad. Paling lueq cerite saq ndeqman teceritaq siq para ulama. Lamun tedengah ceriten dengan soleh, seneng ite atin. Dengah ceriten dengan soleh, cerite para ulama, basen para ulama, cirin dengan niki, yaq tekican jari dengan soleh. Nah, mudah-mudahan. Amin ya rabbal. Laguq ibu-ibu jaq demenan dengah cerite tutur tinular ruen leq radio laeq ya. Sai girang dengah cerite tutur tinular leq radio laeq. Atau cerite sinetron doang demen. Ndeqn bagus. Dengah cerite ulama. Maka ceritaan de seraq sekeq. Bahkan araq sopoq kitab, aran kitab niki, lupaq aran kitab. Dah julu. Nah, lupaq aran tiang. Lamun teterjemahang bahasa Indonesia, judul kitabnya Musyawarah Burung-Burung kene. Napi isin? Cerite isin. Cerite doang. Laguq cerite niki lamun tindeng bau jari pelajaran. Salaq sopoq niki, araq cerite dengan lampaq kance teluh. Wah, kan jaga cerite dan ulang laguq. Lampaq kance teluh ya. Inggih. Lampaq kance teluh. Jauq bekel. Taoq dalam bekel, sangu. Jauq sangu ruti jari sangu. Masing-masing jauq sangu ruti ya. Padan sekeq. Moq araq sangu ruti saq tejauq araq empat. Kancen telu sangu ruti naraq empat, sise sekeq berarti. Pas mentelah leq sopoq waktu, telah leq sopoq waktu, mangan pade kaken sangun ruti pade sekeq. Wan taq tekaken ruti pade sekeq, sise ruti karing sekeq. Tejauq, selesai mangan, mentelah lanjutang perjalanan. Sampai leq sopoq taoq, wah magrib. Pas magrib, selesai sembahyang magrib, bukaq takilan, bukaq sangu. Tegitaq-gitaq, ruti karing sekeq. Napi unin batur-batur? Berembe ni nani? Sai gen kaken ruti ni? Begejuh kan? Oh, aku kaken ruti ni. Kembeq? Aku paling toaq, ngono. Biase lamun paling toaq kan ite mele temauq mesaq biase kan? Ndeq tebeng ariq. Aku paling toaq, aku paling cocok kaken ruti. Apa unin saq nomor telu? Ndeq, aku paling kanak, aku cocok unin. Saq nomor due apa unin? Aku paling bijaksane, aku kaken unin dia. Selapuq mele mauq bagian. Tebagi telu bae, lah ndeq tebesuh unin dia. Akhir ndeq sepakat, meni unin terus. Berembe tente menu? Meni ente nengke. Berembe? Tepirem. Selapuq tepirem, bareh sai siq paling bagus impinen, ie kanggo kaken ruti. Jadi sepakat ruti ndeq tekaken. Sai kanggo kaken ruti? Tindoq juluq sai siq paling bagus impine, ie mauq ruti. Ah, sepakat. Tindoq selapuq. Demen kelemaq-lemaq, tures selapuq. Melen cerite impin, kan. Saq nomor sekeq becerite, apa unin? Aku paling solah impin, ku unin. Apa impin? Impi diq ku bian kenyengkek saq tokol, to leq tengaq padang pasir toq tokol, panas gati. Laguq dait kesopoq lolong kayuq, ie toq kebebauh. Kenyengkek saq bebauh, moq dateng dengan toaq, bejubah, besorban, baoq belo, puteq, bercahye mue. Apa unin terus? Muni leq aku, apa unin? Eh, Tatiq, kamu paling toaq. kamu paling cocok kaken ruti senu. Ye unin kene ke dalem mimpi unin. Apa unin nomor dua? Masih solahan impin aku unin nomor dua. Apa impin side? Aku impi diq ketao tu leq kebon. Kebon niki bedoen aiq leq bawaq telage. Enges. Kenyengkek saq enges-enges senu ni, mun dateng malaekat dateng ni jauq ni. Tinggian impin siq nomor sekeq kan. Dateng malaekat. Apa unin malaekat senu? Eh, Tati, kamu paling cocok kaken ruti senu. Ye unin kene kunin ti. Saq nomor telu tedoq ndoaq. Side apa impin nomor telu? Noq lenge impi, ndeq solah lalo. Ceritaq bae, apa impi? Tepaksa becerite, akhir becerite. Apa unin? Aku jaq impi kok nyekek saq tindoq ubian baruq gati tindoq. Dateng dengan toaq leq dalem mimpi. Biase-biase rue. Apa unin kene? Eh, ane tures ke, kaken ruti nu unin. Tures langsung kaken ruti nu unin dia. Jadi ndeq naraq manguk selapuq. Jadi nomor sekeq kance nomor dua, teorinya banyak. Cerite solah, lueq ruen cerite. Laguq jadi teori, ndeq mauq kaken ruti. Nomor telu, ndeq lueq teori. Laguq tures tindoq, langsung tures, langsung kaken ruti. Ni besuh mesaq. Ane mbe meleq deside jadi nomor dua, nomor sekeq atau nomor telu? Nomor telu dia. Artin napi? Ilmu niki ndeq bau sekedar uni, laguq harus tegawe. Lamun tajah siq ulama, eh, para manusie, lamun mele sehat aten, girang-girang maap batur, harus telatih ate niki maap batur. Ye sakit idap temaap batur dia. Laguq paksa ate niki, insya Allah terbiase maap batur. Cuman ite jari manusie terkadang berat temaap dengan, demenan temele bebales. Mun ndeqman bales, ndeqman puas idap. Tesakitin siq batur, apa unin? Lemaq idap. Lamun ndeqman mauq bales dendem, ndeqman puas idap. Deh. Tetuke atau ndeq? Ye tet manusie. Padahal ye balik Allah Ta'ala di dalam Quran, "Wa an ta'fu khairul lakum." Memaafkan ye lebih solah. Tesuruq temaap batur, ye lebih solah. Lamun tao maap dengan, ye ngere lebih utame daripade ente, apa, simpen dendem. Dendem niki penyakit. Penyakit lamun tesimpen ngoneq lalo, ndeq solah. Sedangkan memaafkan niki sehat. Lamun tesimpen kesehatan, ye saq kuler. Eh, ketuan ibu-ibu, mbe meleq? Meleq de sakit atau meleq de sehat? Meleq de sakit atau meleq de sehat? Nendeq simpen dendem, nendeq simpen gedek, nendeq simpen dengki. Penyakit. Inggih, nggih. To leq abian tubuh to tang muni. Ni abian tubuh to tang muni. Lamun awak tesakit, awak te niki sakit, awak tesakit, lalu temeriksa jok dokter. Demen teperiksa siq dokter, apa ngeno dokter? Oh, penyakitnya parah. Kan biase mun dengan sakit, ketuan ibu-ibu julu. Apa paling demen dek keloran? Makanan apa paling demen? Apa ke paling demen de makanan? Bakso, ha, bakso nu dia. Ibu paling demen bakso. Oi, pokok mun gitaq bakso jaq sugun doang elor, te kan? Atau rujak. Coba lamun de nyengke sakit, maiq ke bakso no? Maiq ke bakso no? Kembe pun ndeq maiq? Sengaq siq sakit, ya. Demen tekaken bakso, laguq sakit awak te. Demen terasaq bakso, apa ngente? Pait. Lalu jok dokter. Apa unin dokter? "Bu, sakitnya parah. Opname." Tepemomot teleq rumah sakit. Tesuruq temayah endah deh. Tepemomot te rumah sakit, ndeq kanggo uleq lamun ndeqman sehat. Nengke aten sakit. Wah dopname. Wah dopname ke? Ndeq tuah opname. Silaq doang. Kan ye malik Allah Ta'ala di dalam Quran. Apa firman Allah? "Wa huwa ma'akum ainama kuntum." Embe-embe taoq. Ye makna ayat niki. Wa huwa, dia. Siapa dia itu? Qul huwallahu ahad. Dialah Allah. Allah ma'akum, bersama pelungguh, ainama kuntum, embe-embe taoq te, bareng tedoang kance Allah Taala. Wah derasa. Wah derasa, bareng kance Neneq dia. Nyengken teleq masjid niki, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Ndeq nunin tiang. Allah Taala, Allah selalu menyertaimu. Wah terasa. Nyengken tebareng kance Neneq. Ndeq tuah. Ape siq terasa? Ndeq bau rasa siq niki. Niki jaq barang kasar muq rasa. Sedangkan Allah ini Latif, ya Latif, Al-Latif itu namanya Allah, asmanya Allah. Napi makna Latif? Halus, lembut, saking lembutnya, saking halusnya, ite siq kasar, ndeq tao rasa siq barang siq kasar. Ape siq terasa? Ate. Wah tidak, demit sembahyang Allah. Idah rapet bareng bersama Allah. Napi malik Allah Taala dalam Quran, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Aku, kami, malik Allah Taala dalam Al-Quran, lebih rapet jok manusia daripada ulat urat belongne sendiri. Wah terasa, ndeq tuah. Kembeq, sengaq ie sakit aten. Ndeq tao rasa, maraq ente pelungguh kenyengke sakit awak, ndeq tao rasa bakso, padahal ite demen leq bakso. Lamun temele sehat, berembe care ente? Opname. Lamun aten tesakit, berembe care ente? Opname. Mbe opname nate niki? Uzlah unin teparan. Tapi kenen uzlah, mengasingkan diri, zikir. 3 jelo, 7 jelo, 21 jelo, 40 jelo, bilang jelo. Ie aran uzlah. Bentuknya uzlah macem-macem, jemaq tebahas. Laguq intin napi? Oat ate niki siq zikir. Maka yaq lalo dendem, yaq lalo dengki, yaq lalo hasad, yaq lalo talon ate, yaq lalo takabur. Mbe cirin wah mulai sehat ate niki, ibu-ibu? Lamun pade idap toloq kance tesanjung. Tao ndeq kenen toloq? Napi kenen toloq? Tehina. Tao ndeq kenen tehina? Pade idap tehina kance tesanjung. Lamun pade idap, ciri wah mulai sehat. Demen tehina, harus side potongan, maraq potongan, sebut nama binatang. Biase doang. Demen tempoh, empoh nggih batur. Mohon maaf, contoh. Eh, sampi uin tempoh misal, kan? Biase doang. Ndeq delikat. Angkan delikat. Sampi siq nempoh, ndeq nempoh aku ni dia. Ndeq sakit angen. Lamun niniq maraq menu, bagus. Laguq tes malik siq sanjungan. Berembe ten tesanjung. Hebat side bapaq. Pokok side ni paling sugih deleq mapak. Langsung sugun kepeng, araq siq ngerokok ke, unin te. Lamun masih menu ente jaq, iniq berubah aten siq sanjungan kance siq hinaan. Lamun wah pade sanjungan kance hinaan, ciri, alamat aten wah mulai solah. Muq nangke tindeng diriq, berembe dap aten. Lamun tehina siq dengan, tersinggung atau ndeq? Lamun tesanjung, demen atau ndeq? Kire-kire berembe, ibu-ibu? Lamun tesanjung, demen ke? Lamun tehina, seneng ke? Mun tehina, ngajar. Mele dia. Nah, yen tentu ukur diriq. Ni ndeq ukur batur, ndeq menggitaq batur. Ah, side ni ndeq membersih ate, ndeq ie dia. Kita hanya mengukur diri kita. Mudah-mudahan ie jadi syarat sebab tao semakin rapet kance Deside Allah Subhanahu. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal. Lanjut. Kita lanjutkan kajian kita. Jam 7 lewat 14. Kembeq nempuq tang sebut-sebut niki terus berulang-ulang, ada saq tetep inget. Mungkin pelungguh sudah dengar, tapi tidak apa-apa kita ulang. Meh lanjutang kitab. Kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali. Nggih, lanjut. Jadi, di dalam kitab niki mun bagi si Imam Al-Ghazali ilmu takwa. Ie doang tersebut setiap jelo Jumat. Ittaqullah, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Eh, selapuq dengan beriman, bertakwalah kepada Allah. Tersebut isiq khatib. Eh, seluruh kami bernasehat. Unin khatib bilang jelo Jumat. Setiap jelo Jumat, kami mengajak kepada kita semua untuk terus bertakwa kepada Allah. Saq mbe teparan aran takwa? Ayo tebahas niki. Lamun menurut Imam Ghazali, takwa niki tebagi due. Sekeq teparan aran zahir takwa, due tebaran aran batin takwa. Zahir takwa mbe ie? Syariat kance tarekat. Batin takwa mbe ie? Hakikat. Munin tepat. Nah, kemudian zahir takwa, temulai leq zahir takwa. Aden basen pelungguh tiang, takwa lahiriah, takwa saq nyate, takwa awak, takwa dalam makna syariat. Takwa dalam makna syariat niki bagi dua nggih siq Imam Ghazali. Saq pertame, pembagian pertame teparan aran imtithalul awamir, gaweq taat. Bagian kedua daripada takwa zahir niki adalah ijtinabun nawahi, tinggalang kelengean. Rin araq dua sisi, gaweq taat, tinggalang kelengean. Temulai leq pertame, gaweq taat. Ulang, tiang petakan dulu ilmunya. Jadi ulang kali sekali niki. Ada yang saq runut ilmu. Lamun temele sampe jok Deside Allah, sesuai dalam Quran surat Al-Kahfi, niki sampun kejelasang laeq. Napi malik Allah Taala dalam Quran? "Falya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati. Faman kana yarju liqa'a rabbih." Sai-sai mele bedait kance Allah Taala. Itu tantangan Allah dalam Al-Quran. Sai-sai mele bedait kance Allah Taala, "Falya'mal amalan shaliha." Hendaknya beramal soleh. Napi kenen amal? Amal tebagi telu. Awal, paling awal. Amal zahir, amal damir, amal sir. Amal zawahir, amal dhamair, amal sarair. Amal zahir, mbe ie? Telu. Taubat, takwa, istiqomah. Amal damir, amal tarekat kene. Lamun saq barun amal syariat. Amal tarekat, telu. Mbe ie? Sidqun, tetuangen, ikhlas, istiqomah. Amal hakikat, telu. Amal sir, mbe ie? Muraqabah, musyahadah, ma'rifah. Temulai oleq paling bawaq, amal zahir. Mbe amal zahir? Taubat, takwa, istiqomah. Tobat, wah taq gaweq. Mbe bukti ntuh gaweq tobat? Kan hadir leq masjid. Berarti wah taq tobat. Kan meno tie. Lamun ndeq tobat, ndeq mele bae taek jok masjid. Nganggur tesenoh dang betot mele tie. Mun temule ndeq mele gaweq bagus, ndeq mele tengah tie. Berarti lamun tuah taek ojok masjid, iniq temele ngaji, iniq temele bedengah, ciri wah taq mulai tobat. Laguq harus naraq amalan. Ape amalan tobat niki? Istighfar. Maka dengan saq mele mulai lampaq menuju Allah, ndeq kanggo lepas istighfar sejelo semalem. Saq kedue, takwa. Nah, ie to ilmu saq baru. Embe ie takwa? Ulang malik, tebagi dua. Zahir takwa, batin takwa. Zahir takwa tebagi dua. Sekeq, gaweq taat. Due, tinggalang maksiat. No, runut jari ilmu. Jelas, ibu-ibu? Apal deke siq baruq nuke? Ndeq apal jari jemaq, ulang. Nggih, tie. Maka temulai leq saq baruq bagian pertame daripada takwa. Zahir takwa. Napi? Gaweq taat. Napi basen kitab niki? Al-qismul awwalu fit ta'at. Bagian pertame daripada zahir takwa. Apa itu? Gaweq taat. Gaweq perentah. I'lam, ya basen Imam Ghazali, anna awamirallahi ta'ala faraidu wa nawafilu. Fal fardu ra'sul mali wa huwa aslut tijarah, wa bihi tahsulun najat, wan naflu huwa ribhu, wa bihil fauzu bid darajat. Qala Allah, qala sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, "Ma taqarraba ilayyal mutaqarribun bimithli adai maftaradtu alaihim. Wa la yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladzi yubsiru bihi, wa lisanahu alladzi yantiqu bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. No, napi kene? Ketahuilah, basen Imam Ghazali. Adim ketaon, basen Imam Ghazali, selapuq niki tebaraq. Anna awamirallahi ta'ala, saq aran taat niki kan perentah Neneq. Perentah Allah Ta'ala due jenis kelueq. Sekeq teparan aran paraid. Ape kenen paraid? Ndeq paraid pembagian warisan. Artin barang pardu siq wajib. Due, nawafil, sunat. Saq pardu tebagi due. Araq aran pardu kifayah, araq aran pardu ain. Pardu ain niki mbe ie? Pardu saq wajib ojok selapuq pelungguh tiang tanpa terkecuali lamun wah wayen dateng. Salat, puasa, jekat, haji, pardu ain. Pardu kifayah mbe conton? Sembahyang jenazah. Sembahyang jenazah, nguburang. Napi malik? Mandi jenazah. Napi malik? Kapanang jenazah. Siq empat niki wajib, pardu kifayah. Lamun araq dengan tao leq sopoq gubuk, cukup, ndeq perlu ketaon ite, ndeq tewajib ketaon, ndeq tewajib gaweq. Contoh, araq dengan mate sekeq, sai tao mandiang? Pak penghulu. Lamun wah masih sehat tao mandiang pak penghulu, cukup wah nie. Ite tinggal terimaq jari. Laguq jemaq lamun ndeq naraq dengan tao mandiang, muq mate, dengan niki araq dengan mate, mun ndeq naraq dengan tao mandiang, maka berjamaah batur mapak berdose selapuq. Menu, ie teparan aran pardu kifayah. Oke, lanjut. Niki ndeqne belo-belo. Saq kedue, perentah saq kedue, nawafil. Napi kenen nawafil? Pegawean sunat. Ape fungsin saq due niki? Ha, ni basen Imam Ghazali. Fal fardu ra'sul mali wa huwa aslut tijarah. Lamun siq pardu, basen Imam Ghazali, niki ibarat modal. Ie jari modal, ndeqn kanggo telang. Siq aran modal, ndeqn kanggo bis, ndeqn kanggo buiq. Napi basen pelinggih de? Bis atau buiq? Napi basen de? Buiq. Ha. Ndeqn kanggo buiq, modal. Maka siq wajib, siq perdu, modal. Ndeqn kanggo buiq, ndeqn kanggo tepetelang, ndeqn kanggo telepas, tetep tetegel. Wa bihi tahsulut tijarah, baruq tetao bedagang, lamun tebedoe modal. Jari siq barang wajib niki perdu, saq perdu niki wajib, menurut ya. Ie jari modal. Ie basen Imam Ghazali niki tie. Maka baruq tetao bedagang lamun tebedoe modal. Jadi modal terjadi dengan beriman lamun tuah gaweq siq wajib. Oke. Wan naflu huwa ribhu. Sedangkan pegawean sunat niki ie jari bati. Bati bahasan pelinggih ke? Napi bahasan pelinggih de? Bati. Jari bati. Wa bihil fauzu bid darajat. Ie siq tiaq tangkat derajat. Mbe dalil? Dalilnya adalah firman Allah dalam hadis qudsi. Hadis laguq firman Allah, ie kenen hadis qudsi. Lapas ucapanne dateng oleq Nabi, laguq makne milik Allah. Napi firman-Nya di dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qala sallallahu alaihi wasallam, basen Imam Ghazali, bersabda Nabi Muhammad. Napi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, Allah berfirman. Hadis qudsi kene. Ma taqarraba ilayyal mutaqarribun bimithli ada'i maftaradtu alaihim. Napi kene? Ndeq naraq sopoq-sopoq panjak Neneq. Ulang kering sekali. Ndeq naraq sopoq-sopoq panjak Allah Ta'ala tao perapet diriq jok Deside Allah seperti melaksanakan kewajiban saq wah teperentah. Artin napi? Ndeq naraq caren tiaq mendekatkan diri kepada Allah kecuali jalanang saq wah tewajibang. Ya kena niki. Lanjut. ولا يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Dan sopoq-sopoq panjak, lamun wah gaweq perkare sunat, terus menerus gaweq sunat. Mbe ye perkare sunat niki? Sembahyang sunat. Mbe perkare-perkare sunat niki? Zikir. Mbe perkare-perkare sunat niki, tiang? Tasbih, tahmid, istighfar, ye aren barang sunat. Tetep sopoq panjak niki perapet diriq jok Deside Allah, kadu saq sunat-sunat, حتى أحبه, sampai aku mencintainya, firman Allah. Artin napi? Araq due niki. Saq pertame, ndeq naraq caren te paling tepat perapet diriq jok Deside Allah kecuali tegaweq saq wah tewajibang. Muq kewajiban saq paling tinggi napi? Solat. Maka ndeq tinggalang solat. Nomor sekeq. Lamun masih susah-susah irup, badeq-badeq keq solat tebermasalah. Lamun kurang-kurang hubungan te kance manusie, badeq-badeq hubungan te kance neneq ye kurang. Araq dengan ndeq puti bagus hubungan kance semeton, misal te. Basen para ulama, lamun hubungan kance Allah Taala doang renggang, ndeq solah hubungan, ndeq harmonis unin dengan siq ceket, bisa dipastikan baun tepastiang hubungan jok manusie endah yaq lenge. Paham de maksud niki tiang? Jadi lamun temele solah hubungan jok manusie, solah hubungan te jok Deside Allah. Lamun araq sopoq-sopoq dengan sekat dateng rizki, basen ulama, badeq-badeq kejaq solatnya ndeq tepat. Mbe ente ndeq tepat solat, ndeq care jagaq sembahyang. Berembe ente ndeq care jagaq sembahyang, ndeq care jagaq waktu, ndeq care jagaq rukun, ndeq care jagaq syarat, ndeq care jagaq nilai solat. Tetun gaweq sembahyang, laguq leq akhir waktu. Tetun gaweq sembahyang, laguq aten lale. Tetun gaweq sembahyang, uduq ndeq sah. Tetun gaweq sembahyang, rukuq ndeq tepat. Tetun gaweq sembahyang, bacaan petihen ndeq man tepeng. Ha, ye ampoq tesuruq kerisaq-kerisaq. Ndeq naraq care lain perapet diriq te jok Deside Allah kecuali saq wah tewajibang. Muq kewajiban paling tinggi adalah solat. Nah, temulai mangkin indeng diriq berembe idap solat. Wah sepeng idap atau ndeqman. Demen toh angkat imet takbir, Allahu Akbar, berembe idap. Lamun masih idap, angenang batin empaq kance pindang doang, oh, melen tekerisaq aten. Jelas, ibu-ibu? Lamun temasih angenang Allahu Akbar, batur leq deket, saq kancen ndeq bekewaan, ie kancen bareng sembahyang. Ape unin? Angkaq ente taoq leq deket ke berjamaah. Lamun masih ngeno, berarti melen bekerise solat. Jelas, ibu-ibu? Dan wah tebahas. Solat ini ada tiga. Sudah kita bahas. Wah tebahas, ya kan? Solat fi awqatiha, awqatiha, fi daimumatiha. Telu hal nu. Ndeq solat nu doang. Solat saq araq telu nu. Solat pada waktunya, solat syariat tejaga. Solat fi awsatiha, solat ate tejaga. Solat fi daimumatiha, lamun tuah sampe ojok keto, solat daim jaga endah. Nah, mbe papah tite? Ah, tiang jaq engkah paham sembahyang syariat doang. Iye wah julu. Laun sekediq demi sekediq ditunjukkan oleh Allah, tebuka ate, lamun tuah tao jaga ate, tebuka solat yang lebih hakiki. Insya Allah. Ni berembe ente sampe jok solat nomor telu, solat daim. Saq pertame doang ndeq nuah gawe. Nyerang ngaji doang maraq meni, kedengah. Oh, telu sembahyang. Muq deme nule, tokol leq jelo bale ngudut. Yuk, wah sembahyang. Ite lain ten tesembahyang ni sambil solat daim. Ate laguq rokoq doang ni nangen dia. Andeq neman. Maka berembe caren? Kerisaq paling bawaq, ndeq tebau ngeloncat. Ketuan, lamun tetaek ojok kete, bau tekeq ngeloncat oleq kete langsung. Berembe caren? Kadu tangge. Tangge kadu. Tangga pertama salat itu salat fi auqatiha. Jaga salat syariat. Tepeng salat syariat, muncul leq dalem ate. Insya Allah merasakan hudurnya Allah. Allahu Akbar. Mulain paham makna wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Oh, Allah Ta'ala kance. Semakin dalem salatnya, muncul ayat yang mengatakan, "Wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama." Eh Muhammad, ketika engkau melempar, bukanlah engkau yang melempar, tapi Akulah yang melempar ketika engkau melempar. Apa unin demen sembahyang? Tetun, aku takbir, aku mace, laguq Allah penguit ko. Maka sai saq sejatin sembahyang? Kamenu nin tu. Mulai muncul. Laguq lamun nuah jaga sembahyang. Ni ndeq nuah sembahyang rapet-rapet muen siteng. Uduq-uduq ndeq nuah. Onyaq-onyaq. Nendeq-nendeq sekedar tekelim. Napi keneng kelim? Paran diriq. Lamun teparan diriq jaq mule. Jelap teparan diriq. Jelap teparan diriq jaq ibu-ibu. Paran diriq tepaling pinter. Jelap. Paran diriq tepaling hebat. Jelap. Apalagi leq balen temesaq. Aneh, leq balen temesaq ibu-ibu. Sai paling hebat? Ite. Coba ke sugul jok luah. Mungkin leq gubuk ite paling hebat. Coba toan leq bekedek sekediq. Dateng Jakarta, ndeq naraq dengan engat. Artinya napi? Belum tentu, terkadang siq teparan diriq hebat. Laguq ndeq man sebenar. Maka nendeq tejelap laloq paran diriq. Cukup tegaweq wah. Laun anugerah Allah kita tunggu. Mudah-mudahan tican petunjuk siq Deside Allah, tepentun leq dalem aten tepetunjuk, tangkat sendiri derajat niki, ndeq perlu tepete-pete. Derajat, makomat, keramat, kemuliaan, ndeq perlu tepete. Saq perlu tepete napi? Allah Ta'ala doang. Jadi carilah Allah, keramat, kemuliaan datang sendiri, bonus. Laguq saq tepete adalah Allah saja. Ha, kira-kira meno. Laguq paham deke maksud keni? Nuk serius pengaji te malem ni soal dia. Paham deke? Ha, iya, wah. Paham ditendeq urusan side kance Allah Ta'ala. Tiang jaq urusan kok jadi kaset. Wah, cerita tekan kaset tiang niki. Lamun tesetel muni, lamun temate tedoq telah. Ha, jadi meno. Kita lanjutkan. Jadi makna hadis niki napi? Ndeq naraq care sopoq manusie eaq perapet berusahe. Kan harus berusahe. Manusia harus berusahe. Tetep leq dalem aten, wah, tang bahase niki. Lamun manusia niki enten berpandangan, sudah kita bahas ulang kering sekali. Manusia niki lamun berpandangan, saq zahir ite begawean, laguq leq dalem ate, leq dalem batin harus berkeyakinan, ndeq ntao begawean, ndeq ntao muni, ndeq ntao bedengah kecuali izin Allah. Leq dalem semuanya karena izin Allah, leq luah ite begawean. Maka saq leq luah teparan aren syariat, teparan aren usahe, saq leq dalem teparan aren keyakinan, tauhid, ndeq kanggo lepas. Maka demen tekitaq manusie, sai begawean, zahir nie, laguq hakikatnya Allah pinaqe begawean. Maka lamun salaq gawean manusie, tehukum siq hukum zahir. Ape hukum zahir? Syariat, pekih. Lamun maling, sai maling? Nie. Laguq pada hakikatnya Allah yang gerakkan. Maka salaq, sai salaq? Nie. Tehukum, tebacaq siq hukum syariat. Tedemak, peleng ime, penjaraq lamun leq Indonesia. Nendeq saq leq dalem tesugulang jok luah. Ilmu dalem tetep leq dalem, ilmu luah tetep leq luah. Nendeq saq luah tamaq jok dalem, saq dalem tamaq jok luah. Maraq ibarat kelambi, kelambi luah, kelambi dalem. Lamun kelambi dalem tekadu jok luah, ape unin dengan? Cocok ruen neke? Pak Dewan lalo ngantor, Lemaq aru, lemaq lat, lo ngantor jelo Senin. Sugul. Tegitaq-gitaq siq sebinian. Yuk, mbe laiq Pak Dewan? Lo ngantor. Pakaian dalemne kolon leq luah dia. Celana, celana panjang leq dalem. Mohon maaf, CWT leq luah. Apa yang terkena? Piran jadi Superman, mungkin dia. Kembe saq dalem tekoloq leq luah. Makan ndeq bau kena, kembe empuk maling. Allah Ta'ala pinaq kemaling. Ndeq bau no dia. Itu di dalam. Ndak boleh diungkap. Diungkap hanya untuk menjelaskan. Ndeq ganggu tepinaq jari alasan pembenaran. Saq zahir tebaca zahir, saq batin tebaca batin. Maka dengan Islam niki lamun pandang zahir, syariat jarin. Lamun pandang batin, tidak pernah lepas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq la haula wala quwata illa billah. Ndeq naraq daya dan upaya kecuali dengan izin Allah. Meno. Udah, jarin maksud hadis niki napi? Zahir teberusaha ite perapet diriq jok Neneq. Berembe te perapet diriq? Gaweq saq tewajibang. Ye paling caren paling tepat. Saq kedue napi? Lamun tuah gaweq saq kewajiban, berusaha mendekatkan diri kepada Allah dengan saq sunat-sunat. Lamun tuah gaweq sunat, istiqomah gaweq sunat, hatta uhibbahu, malik Allah Ta'ala, maka akan dicintai oleh Allah. Tekangen siq Neneq. Dengan saq tekangen siq Neneq, pasti teistimewang. Maka ie malik leq dalem hadis niki, "Fa idza ahbabtuhu," lamun kuah kangen jok sopoq-sopoq panjak, lamun kuah cinte jok sopoq panjak, Allah, kembe empuk cinte? Sekeq gaweq siq wajib, due gaweq siq sunat. Lamun kuah cinte, malik Allah Ta'ala, "Kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi." Aku jari pendengahan, ie siq bedengah. Pemalik, "Wa basarahu alladzi yubsiru bihi." Aku jari kentok, jari maten siq begitaq. "Wa lisanahu alladzi yantiqu bihi." Aku jari biwih, ie siq ngeraos. "Wa yadahu allati yabtisyu biha." Aku, tanda kutip, aku jari ime, ie siq begawean. "Wa rijlahu allati yamshi biha." Tanda kutip, nendeq salah paham, laguq ie unin hadis secara zahir, bareh teterangang. Aku jari nain, ie siq lampaq. Ape maksud? Ndeq care lepas jok Deside Allah. Lamun wah rapet, lamun wah tecintai siq Deside Allah. Demen memandang, ape maknen hadis niki? Demen bedengah, dia mendengar dengan pendengaran Allah. Maksud napi tiang? Solah doang siq dengah. Sengaq Allah Ta'ala seneng jok saq solah-solah. Lamun bedengah, inget jok Deside Allah. Saq kedue, lamun bedengah, ketaon, nie bedengah karena pendengaran Allah, sifat sama Allah. Nie jaq ndeq tao bedengah maraq pengajian siq laeq, napi siq tebedengah ibu-ibu? Tuan tekaring sekali masih jaga inget atau ndeq? Napi siq tebedengah? Ndeq mani bejawab karing tie. Napi siq tebedengah? Kentok, unin. Lueq dengan bedoe kentok, laguq gedok. Kentok, lueq dengan bedoe kentok, laguq ndeq ngindeng. Ndeq bedengah. Ape siq tebedengah menu? Sama, sifat samanya Allah. Ni hadis. Aku jari pendengahan, ie siq bedengah. Maksudnya apa? Sifat sama Allah diberikan kepada manusia, ie pun tao bedengah sifat sama niki tetitip. Bagus siq tebedengah. Lamun tecabut sifat sama, telang pendengah teterus. Mbe buktin? Nengke bagus pendengah. Coba de ketuan saq wah beumur 80 taun. Demen tengeraos, "Pak, sehat side ke?" Ah, unin tie. Ndeq bedengah, laeq jaq bagus pendengah. Kembeq nampun ndeq bedengah? Sifat samanya sudah mulai dicabut. Berarti napi siq bedengah? Sam'ahul ladzi yasma'u bihi. Sifat Allah, samanya Allah tetitip jok manusia, baun bedengah. Lamun wah tejabut siq Deside Allah, kah tao bedengah. Maka dengan saq wah tecintai siq Deside Allah, rapet jok Deside Allah, idap engke niki. Demen bedengah, ndeq kentok siq bedengah. Tapi Allah yang memberikan saya. Maka ndeq bani dengah sembarangan, ndeq bani dengah dengan nyumpaq, ndeq bani dengah dengan joget. Kembeq? Allah Taala ngepeni, ndeq kebani unin dia. Menu dia. Bedoe ndeq kepeng mangkin ibu-ibu, tebeng ndeq nyinggaq siq Pak Dewan. Bedoe ndeq HP, HP mohon maaf. Meni basen Pak Dewan. Ni HP. Ku titip leq side inaq Icuk. Onggih. Pire jelo? 70 taun ketitip HP ni. Bani ndeq kadu sembarangan ke? Bani ndeq kadu. Bani ndeq kadu sembarangan. Bani ndeq sedaq-edaq ke? Ape unin? Ndeq tebani tagih ni. Makaq-makaq tetagih, laeq pas nyinggaq HP solah. Pas nulakang, wah robok HP nu, ape unin epen? Kurang ajar side ndeq cara amanah tetitipi uni. Nyinggaq ie batik leq batur, tiok bersih baru batik batur. Singgaq batik damaq, baruq ne meli batik. Pire taun singgaq? 3 taun singgaq batik. Pas ne tulakang batik, mbe batik si laeq nu 2 taun singgaq? Nie uni, gitaq-gitaq, wah congang. Berembe dengan siq ngepe batik, seneng atau ndeq? Ndeq gemes bae ape unin? Ndeq ngkulu unin teparan dia. Maka dengan siq kenaq nyinggaq napi? Pelihara barang saq mauq nyinggaq. Ndeq bani kadu sembarangan. Ape ngene? Mauq tenyinggaq. Jemaq pas tetulakang ndeq semel sede ie laun. Unin. Kentok, mauq tenyinggaq. Pendengahan, penglihatan, lisan, irup, mauq tenyinggaq. Nendeq kadu sembarangan. Jemaq demen tulakang, ndeq tesemel laeq Deside Allah. Paham de maksud ke, Ibu-ibu? Kire-kire ie makne hadis. Jadi Allah yang menjadi pendengaran maksudnya apa? Sadar pelungguh tiang bahwa ndeq tao bedengah kecuali dengan sifat samaqnya Allah. Demen tuah sadar, paham, ite mauq tenyinggaq, maka ndeq tegen kadu sembarangan. Lamun maraq niki, kan solah irup tejari. Paham maksud ke, Ibu-ibu? Begitu pula selanjutnya, itulah yang menjadi mata. Akulah yang menjadi matanya, yang dengannya dia memandang. Jadi pade maraq saq baruq penjelasan. Aku jari biwih, sembaq ndeq bani kadu sembarangan biwih. Sengaq ketaoq, ite berucap, ite ngeraos, karena napi? Sifat kalamnya Allah, ndeq tebani kadu sembarangan. Laguq berembe syarat ampoq sampe jok keto? Gaweq siq wajib kance siq ketuan ibu-ibu. Selesai sembahyang Ise, pire rekaat saq sunat tegaweq? Wah, tegaweq ke? Ni demen engkah sembahyang Ise, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Wah, sunin tie. Mbe taoq siq sunat tie. Lamun dengan gaweq wajib, ndeq gaweq sunat, lamun menurut Imam Ghazali, maraq ibarat dengan bedoe modal, laguq ndeq niniq bedoe bati. Kire-kire berembe dengan bedagang, modalne tetep, laguq ndeq naraq bati, untung ke atau ndeq? Kan tetep paq puun teparan bahasen tiang, napi bahasen pelinggih de? Pade. Kan ndeq mele paq puq, mele tebati doang tie. Berembe tetemu bati? Gaweq siq sunat. Nah, mudah-mudahan ie pelajaran pemalem niki, maka mudah-mudahan tecobaq oleq nengkeh. Ape siq kurang, siq wajib, sempurnayang. Ape siq kurang saq sunat, cobaq paksaq diriq tegaweq sunat. Nendeq antih diriq tiaq dateng pacu. Paksa. Jalin hidayah terkadang perlu tejemput. Nendeq antih ye doang. Nah, mudah-mudahan napi saq mauq tiang sampeang niki, mudah-mudahan bau jari manfaat untuk tiang pelungguh. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Kelolosan jam 7 lewat 44 menit. Hani. Araq pertanyaan ke, sendeqman tutup? Ndeq naraq, mun ndeq naraq jaq langsung. Aduh, aduh. Aroh ke tutuqan ke baru. Assalamualaikum warahmatullahi. Bagaimana hukumnya jalan umum diperuntukkan untuk pekarangan masjid? Oh ya. Ini ngeri-ngeri sedap pertanyaan. Bare julu, kita baca pertanyaan kedua. Mangkin niki tiang Pak Guru araq jaq tiang pertanyakan. Oh, langsung saja. Pengajian, ape hukumne lamun tesuruq semamaqte engkahang ngajahang ngaji. Oh, nggih. Ni saq muraqan tejawab julu. Jadi pertanyaan ibu-ibu ni. Ibu-ibu ni. Jadi rue-ruene semamaqne ye ngajahang ngaji. Pendaq gitaq semamen ngajahang ngaji, melen suruq engkah. Berembe hukum? Bendeq so haram. Laguq sepale laloq. Sepale laloq wente paran no. Aden bahasen dengan Sasak napi wente paran? Ndeq ketaon adat wente paran tu ya. Melen teparan ketaon ndeq ketaon adat ke. Ni basen Nabi, ibu-ibu, napi basen Nabi? "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dari sahabat Utsman bin Affan. Napi kenen? Dengan siq paling solah, dengan siq paling bagus. Napi? "Man ta'allamal Qur'an." Manusie siq berajah Qur'an. "Wa 'allamahu," kance manusie saq demen wah ceket belajar Qur'an, ie ngajahang batur bace Qur'an. Segerah degen balaq, eh. Kan side mauq bagian enu. Side ni tugas araq empat. Napi? Gaweq saq wajib, terutame puase, solat, jagaq diriq. Jagaq, napi kenen jagaq diriq? Jagaq kemaluan. Enggaq ntong kanggo berbeng jok semamen doang. Ni ndeq tanjaqang jok dengan. Lemen pirem semamen, lemen lalo jok Malaysia semamen, mau bebas, macem lain. Ndeq kanggo. Jadi, "Idza ahsanat, idza shoma, idza shallat khamsaha, wa shamat shaumaha, wa ahsanat farjaha, wa ata'at zaujaha, qila laha udkhulil jannata min ayyi babin syi'ti." Lamun araq dengan nine jagaq solat lime waktu, jagaq puase bulan Ramadan, jagaq kemaluan, jagaq harga diri. Jagaq diriq ni, ibu-ibu, ndeq bilin balek semame. Ni bilin ke balek semame. Demen lalo jok Malaysia semame. Saling WA kance mantan berayen. Mbe taoq tie ketemuan yuk di Pantai Gading, mah nyalaq te. Mbe leq lain semame? Jok Malaes. Pire taun? 2 taun. Berayen poro. Naudzubillahi. Ndeq kanggo. Jadi kewajiban dengan nine nu jagaq diriq, jagaq keluarge, jagaq diriq, jadi pemimpin leq bale dengan nine. Wa ata'at zaujaha, napi kene? Taat jok semame. Berembe bentuk taat? Saq solah-solah teperentah siq semame. Gawe, bile perlu endah cirin dengan nine taat jok semamen, betanje bilang malem. Toq dalam betanje bilang malem ke. Serius ke ni dia. Tok, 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 tok. Ni araq ni, araq wali dengan nine laeq jadi wali. Kembeq pun jadi wali? Ni pegawean ibu-ibu. Setiap malem ye bede kamar kance semamen. Semamen niki bedoe telu senine. Kamar semamen sekeq, kamar senine pertame, senine kedue, senine ketelu. Ie senine ketelu, laguq wali. Napi pegawean bilang malem? Zikir wirid, zikir wirid, zikir wirid. Demen wayen kemalem wah rapet malem, gentiqne pakean. Pakean seksi. Lalo rontok semamen. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Unin semamen leq dalem. Jadi ulama, belajar zikir wirid leq dalem kamar. Tok, tok. "Assalamualaikum ya Syekh. Alaka hajatun?" Unin. "Syekh, araq hajat deke malem ni?" Unin dia. Lamun kene, "Araq," bukaq lawang, tame. Lamun semamen kene, "Ndeq naraq," tulak nine niki jok kamar, gentiq pakean siq telekung, lanjutang ibadahne. Jari wali. Wah, betanje side ke? Nengke tanjaq, uleq-uleq ni, tanjaq selapuq. "Araq hajat deke, Amaq," nguni. Laguq berapeq julu. Ni pas lo begawe doang tu berapeq. Pas tanjaq semamen jan ndeq nuah dia. Bedose dengan nine, lalo lo berapeq sugun, berapeq lalo begawe, niat adin siq solah tegitaq siq dengan. Niat dengan nine berapeq, adin solah tegitaq siq semame. Bilang malem dengan nine berapeq, ape niat? Adin siq demen semame. Bademen duleq pelungguh ibu-ibu, dakaq netoaq-toaq berape, muq tanjaq. Pak Kaling, araq hajat ike. Serius ini. Nggih, maka berembe niki ibu-ibu? Berembe ni, berembe hukum balaq batur ngajahang ngaji? Lamun lueq, lamun saq temaksud ngajahang ngaji Quran, lamun lueq dengan tao ngajahang Quran leq taoq niki, pendeq sampe haram balaq semamene. Cuman ndeqn ketaon adat, kurang solah. Laguq lamun ndeq naraq leq gubuk niki dengan siq tao ngajahang Quran, kecuali nie, mun balaq semamen. Menu-menu ah ngajahang Quran ni, kembeq? Repot siq kanak-kanak kocet ni, ndeq girang bayah dile, unin dia. Itu bisa jadi haram. Kembeq? Sai lain neq berajah Quran dengan niki? Ndeq kanggo. Maka nendeq balaq. Maka jawabannya apa? Nendeq balaq semamen tegaweq pegawean solah. Dukung dia, bila perlu ikut biayai suaminya untuk mengajarkan ngaji. Nah, pertanyaan saq sulit kali. Berembe hukum jalan umum diperuntukkan untuk pekarangan masjid? Pekarangan umum, maksud pekarangan umum mungkin jalan, nggih. Sengaq ndeq wah dait pekarangan umum, kecuali lapangan umum. Jalan umum mangkin, ya. Jalan umum, oh, lamun araq dengan, wah tepinaq jadi jalan umum, wah tehibahang. Maka meskipun atas nama masjid, ndeq kanggo tebait. Kembeq? Sengaq maslahat masjid itu maslahat umat Islam. Sedangkan maslahat umum, maslahat lueq dengan. Ndeq dengan Islam doang kadu. Araq meong liwat. Araq begang. Panjak Allah Taala masih no dia. Araq dengan siq butuh liwat. Mun ndeq naraq langan liwat, maka jangan. Kembeq? Fungsi maslahat umumne telang. Sengaq maslahat umum lebih diutamakan dari maslahat khusus. Masjid wah araq maslahat khusus, khusus untuk ite-ite umat Islam. Tapi jalan umum itu maslahat umum. Ndeq kanggo tebait meskipun untuk masjid unin teparan. Contoh, ni masjid, ni jalan umum ni. Silaq tebangun musala leq tengaq-tengaq dia. Apun tekene siq dengan dia. Ndeq kanggo dia, kurang solah. Jadi, adin jelas enten teberhukum, mbe wakap masjid, kadu leq masjid, araq wakap untuk umum, kadu leq umum. Jangan dicampur gaur. Araq endah jenis wakap teparan aran wakap ahli. Wakap ahli niki berembe model? Wakap untuk keluarge doang. Mbe contoh, bedoen tanaq 10 hektar. Aku wakapang tanaq ke 10 hektar untuk keluarge ke doang. Maka keluarge doang kanggo bait. Nendeq ite, ite mele ente ndak mau bagian kan tanaq wakap. Ndeq bau karena wakap ahli namanya. Begitu pula niki. Niki tanaq wakap untuk masjid. Nendeq pinaq siq jari saq lain. Nendeq pinaq jari aula. Nendeq pinaq jari madrasah. Nendeq pinaq, tetep jari masjid. Laun araq wakap nempi unin, ni tewakapang untuk jalan umum. Ya sudah, berarti untuk maslahat umum. Araq gunen. Lamun maslahat umum tetutup, berbahaya. Ni, ibu-ibu dia. Laeq leq zaman Nabi, peken, pasar, itu maslahat umum. Nggih, peken dia. Berusaha Nabi aden araq peken. Akhir muncul peken malem. Tapi kalau ibadah, baun gaweq leq gedeng. Artinya napi? Ibadah intui perkara masjid sifatnya maslahat khusus umat Islam. Laguq lamun jalan misalnya, itu maslahat umum. Maka maslahat umum lebih diutamakan dari maslahat khusus. Nendeq teganggu adin siq setuiq-setuiq. Jangan jadi masalah, tetep jadi masalah laun leq kemudian jelo. Jadi kira-kira menu nggih. Jadi nendeq saq detail lalo, tapi jelas. Lamun bau siq masjid, masjid, jalan umum, jalan umum. Lamun masjid kan ndeq tebebas, ndeq tekanggo roah pribadi, ndeq tekanggo ngumbe-ngumbe, khusus ibadah. Ndeq raos dunie, ndeq tekanggo leq masjid niki tie. Taek leq masjid meni-unin, pire ke bati seoneq batin ndeq bagus tie. Nu masjid tie. Berembe halamanne? Haramul masjid unin teparan. Napi kenen? Bagian daripada kehormatan masjid harus terjaga. Laguq maslahat umum kan baun macem-macem taoqn tegawih. Maka jangan tarik ke situ sehingga napi maslahatnya menjadi berkurang. Saq umum tetep leq umum, saq masjid tetep leq mas. Wah, enggak jawaban tiang niki. Jadi nendeq saq kejem-kejem laloq tiang, nggih. Tapi nyambung. Ini permasalahannya lain nih. Jadi haknya masjid dibuat untuk umum. Oh, haknya masjid dibuat untuk umum. Ini juga ada jalan bolehnya sebenarnya. Tetapi tiang tidak berani tegas, nanti harus tiang cek lagi kitab referensinya. Adeq seni ndeq salah. Nggih. Supaya saya jangan salah. Cuman yang pernah tiang baca, ini jadi perbandingan. Yang pernah tiang baca, saq wah tang bace siq tiang. Untuk menjawab niki tiang pakai perbandingan. Yang pernah tiang baca, meni di dalam kitab Minhajut Talibin karangan Imam Nawawi, pekih muktamad di mazhab Syafi'i. Meni ngene. Lamun araq, bisa jawabannya diambil dari situ. Lamun araq kayuq masjid, wah sede, terus ape malik tiang? Tanaq-tanaq masjid, batu, ndeq bergune, mbe len tekoloq? Kanggo tejual atau ndeq? Beliau mengatakan, kanggon tejual lamun araq dengan mele beli, laguq kepengne tulak ojok masjid. Sengaq kayuqne wah ndeq bermanfaat daripada sede. Lamun sede kan mubazir. Laguq lamun tejual, jadi kepeng, tulak ojok masjid. Berembe lamun kerikil-kerikil? Ndeq temele bedoe kerikil, maraq pelinggih kan solah. Laguq araq kerikil leq masjid. Ingat ibu-ibu, lamun care dengan toaq laeq, tanaq masjid, tanaq wakap ndeq kanggo tejauq jok luah sebenar. Kembeq? Tanaq wakap untuk masjid, tanaq mulie. Jemaq lamun araq tanaq niki, tanaq wakap, tejauq sugul jok tanaq luah wakap, gen protes. Ape unin leq akhirat? Saya sudah berada di tanah yang mulia. Kenapa engkau membawaku keluar ke tanah yang tidak mulia? Maka ndeq kanggo tejauq sugul. Yang pun care dengan toaq laeq, ulama-ulama laeq, lamun sugul leq masjid, baitne sandel kerap. Adeqne kelepuk masjid, ndeqne jauq jok luah. Ie care dengan toaq laeq. Ite wah tengeno ke. Sembarangan doang ite kan. Ah, nggih. Laguq meni unin Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Nawawi. Lamun araq kerikil masjid, kan ndeq kanggo tejauq jok luah niki. Ngumbe care, mbe len tekoloq, padahal ndeq tebutuh, ngelalahang leq masjid. Bahasan beliau, cari masjid yang lain untuk dipergunakan di masjid yang lain. Ini kan agak sedikit nyambung. Laguq ndeq naraq masjid siq lain siq kanggo, ite doang mbe len teteteh tanaqne ni unin tiang. Cari maslahat umum, kadu tutup jalan umum. Bisa ditangkap dari sana, nggih, ya. Jadi, kalau ada punya masjid yang tidak dibutuhkan, catatannya tidak dibutuhkan. Nggih. Ada jalan bolehnya dipakai untuk masjid lain yang setara, setara sama-sama masjid. Tapi kalau tidak, maslahat umum. Itu pun kaul pendapat lemah di mazhab. Laguq araq siq kene ngeno. Itu yang tiang ingat. Jadi, adeq saq ndeq ngarang-ngarang nih tiang. Jadi, tiang punya referensinya. Nanti dicek di kitab Minhajut Thalibin. Jelas, nggih? Kira-kira bisa dapat gambarannya, kan? Segera, ndak? Hukumnya itu apa nih? Hukumnya. Kan hukum jalan yang dipakai. Masjid. Sai besuruq niki, pemerintah atau bukan pemerintah? Pemerintah atau bukan pemerintah? Angkat. Masyarakat tokoh, bukan masyarakat tokoh. Kalau masyarakat masih mati kaum. Pemerintah atau bukan? Bukan. Ya sudah, kalau bukan pemerintah, nggak boleh. Tidak boleh. Tadi tiang sampaikan dia, siq berat batun doang. Kan segah dan ndeq bau bait gambaran. Batun doang, ndeq bau sugul. Kalaupun bau sugul, tekadu maslahat umum, itu pun masih kaul daif. Laguq catetan, ndeq berguna, ndeq berguna untuk masjid. Bagaimana kalau ini tanahnya masjid sudah diwakafkan untuk masjid? Tidak boleh. Bagaimana kalau pemerintah? Ada maslahat lain, bisa jadi dibolehkan. Oh, pemerintah laguq, kembeq, dia naraq jalan lain, tapi harus diganti. Itu pemerintah. Pemerintah. Pemerintah yang teparan. Laguq ngeno, sebenar, karing sekali, tanaq wakaf untuk masjid unin tersebut, aku tewakafkan tanaq untuk masjid, paling ringan tegenti ie. Ane nendeq wah ne. Ane adeq sehati-hati nendeq wah. Lamun tekadu genti ie tukah. Jelas nggih? Ndeq bani salaq-salaq laun tie. Yang kembeq, itu gambaran tadi yang tadi tu. Ha, jelas nggih? Ya, iye wah anu tie. Cukup anu. Oh. Wah, ndeq naraq ke lainan. Mun ndeq naraq ke menu ni wah jam 8 ni, lelah ni wah. Nggih, wah panggel buit ni, ya. Nggih. Wentah niki wah cara pematur nggih. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan ini kurang lebih, lamun araq keliru, ya kita kan jadi manusia. Saya boleh salah, kita semua boleh salah, hanya Allah yang Maha Benar. Laguq mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan ini, mudah-mudahan ini sesuai dengan pendapatnya para ulama dan insya Allah sesuai dengan pendapatnya para ulama. Insya Allah, dengan catatan-catatan referensi yang tadi. Jadi tiang ulangi, mudah-mudahan apa samut kaji malam niki, mudah-mudahan tican keberkatan siq Deside Allah, mudah-mudahan pelungguh tiang tetep tican iman Islam, tican sehat wal afiat, iman yang kokoh kuat, mudah-mudahan tican umur yang panjang.